Mpo. Mpo kan mau dicet. Ya Ayu kan pengen dilulur supaya kulitnya tambah hitam metalik. Oh, hitam metalik. Ntar kalau begitu gampang, Po. Saya ulek areng, Po. Gelar-gelaran aja di situ ya. Jadi hitam sekali. Kan jadi keren. Jadi keren, jadi kayak negro-negro yang penyanyi negro. Assalamualaikum. Salam. Aduh, banyak tamu deh hari ini. Udah nih, lu diam aja. Ya Duduk dong, silakan. Udah tahu belum? Udah tahu belum? Tahu apa? Malu dong San sama tetangga. Soalnya kan tiap hari Susan mesti jemur kasur. Ya, yeah. Malu kan Di ya? Ya. Iya. Kan Di sih gak punya malu. Punya dong. Ya kalau gitu Mbor ya, daripada susah-susah tiap hari jemur kasur, mendingan Susan tidurnya di kamar mandi aja ya. Iya bener San ya. Mbor ya. Ceritanya sekarang apa nih Mbor ya? Judulnya. Ini mah susah kok. Ih, si Empok mah. Orang saya bilang dibikin model Monas aja tuh. Model Monas gimana? Rambut kayak begini model Monas. Ih. Lihat dong tuh, Pak. Kalau saya giniin kan jidat Empok kelihatan. Empok tambah kelihatan kayak Doraemon, nggak usah jelek ah. Tapi kalau saya miringin begini, ini Empok akan kelihatan manis, tapi muka Empok kelihatan sebelah. Mau? Ya ampun. Nggak kayak Doraemonnya. Gue nggak mau ah kayak Doraemon. Apaan tuh Doraemon? Jadi mau yang kayak gimana? Yang kayak gini? Empok pilih deh. Tadi milih 1 sampai 30. Yang mana bisa saya? Ah? Yang lagi deh, yang ini nih. Yang ini bagus. Mana? Nih. Yang ini. Ah jelek. Kayak Empok tuh jadinya ya. Sembarangan. Nggak lihat muka gue cantik begini. Aduh, kayak begitu cantik. Yaudah duduk ah, buru-buru kok. Duduk sini. Habisnya bagaimana? Mau yang ini, mau yang ini. Ini tak mesti pakai alat keras kalau mau kayak gini. No. Udah, gini aja deh. Whitney Houston. Whitney? Iya. Jadi keriting kaget dong ya. Tadi dimarahin sama orang lu. Iya, Whitney kan keriting. Kalau lu cuma dikagetin aja pasti bisa. Bentar ya. Nih, saya ambil ke sini muka Empok kayak ya ampun. Penyanyi Taiwan. Kalau saya ambil gini kayak penyanyi Thailand. Kalau begini kayak tai. Apa yang ngerti ya? Aduh. Ini mah dari tadi ngacak-ngacak rambut ayah aja. Dari tadi masa disak-sak. Abis permintaannya yang enggak-enggak, dikit-dikit komplain, dikit-dikit komplain. Mau, nih model Satria Baja Hitam mau. Saya capek dong, Po. Saya kerja ini kursus di luar negeri tapi nggak dihargai sama sekali. Sama, saya juga capek dari tadi nungguin Empok. Ya kalau Empok disak-sak mulu sampai kusut nih. Kalau Empok nggak cerewet juga saya juga nggak bakalan kecapean juga. Sini diam ah. Ya. Tuh kan, mesti sabar menghadapi saya, mesti sabar. Aduh, malah soalnya gue nih pengen ketemu sama suami gue. Tau nggak, Po? Suami gue nih sekarang yang ke-27. Ya, ya. Jangan duit mulu, kapan gue? Ya sabar dulu dong, Po. Empok kan mau dicet. Ya Ayu kan pengen dilulur supaya kulitnya tambah hitam metalik. Oh, hitam metalik. Ntar kalau begitu gampang, Po. Saya ulek areng, Po. Gelar-gelaran aja di situ ya. Jadi hitam sekali. Kan jadi keren. Jadi keren, jadi kayak negro-negro yang penyanyi negro. Assalamualaikum. Salam. Aduh, banyak tamu deh hari ini. Udah nih, lu diam aja. Ya Duduk dong, silakan. Udah tahu belum? Udah tahu belum? Tahu apa? Kan ada tetangga itu tuh, tetangga baru. Aduh, gosip udah nyampe aja deh. Aduh, mau denger. Iya, yang dari Jepang tuh. Udah nyampe tau nggak? Aduh, pokoknya Marisa belum tahu kan? Orangnya hebat. Rumahnya gile. Belum dibangun. Tadi di truk nih, di truk isinya barang-barang mewah semua. Rumahnya aja di kebun binatangnya. Gile. Emang Marisa hebat loh, dia orang kaya dari Jepang lagi. Jangan salah. Ini juga kaya loh, punya kebun jengkol. Bangga dong. Iya, anaknya cakep, tau nggak anaknya cakep. Anaknya cakep banget dah. Bakal jadi saingan deh malu. Ya Marisa kalah. Jangan dong, Po, lawan, Po. Usir kayak dia. Ah, rugi, Po, kok kalah, Po. Itu nggak percaya. Ini modern-modernnya dia lebih modern aja dong. Ya nggak percaya. Po, perhiasan sampai begini. Lihat dulu. Alah, ini boleh pinjeman, gue juga tahu sama Haji Robert kan minjem kemarin. Habis saudara sih. Gue tahu nih juga minjem lo. Sembarangan. Mentik di mana nih meninjo? Duh, sayur asem kali gue. Mau melinjo-melinjo. Ini pemberian dari Kasogi. Kasogi ya yang cece yang baru. Emang lu pacaran sama orang-orang Betawi yang banyak tanahnya, dari kubur lu hidupnya. Ini baju emang merek apaan nih? Merek Eskada? Bukan, Esteler. Ayo sembarangan Eskada. Ini baju mahal. Oh gitu. 24 hour harganya. Udah. Berarti sama Tadi orang kok ngomongin begitu terus tuh jadi kepentok 2 kali. Sorry dah. Makanya sekarang lu duduk aja dengan gosip. Ini gua ngurusin rambut si Nggak bisa ini. Pokoknya nggak tenang kalau belum tahu itu Ya siapa Allah, sih. Pok. Emang belum tahu? Ini pakai kain yang dilibet-libet. Pakai kain yang dilibet-libet Itu tuh namanya apa namanya sih? Oh. Komodo apa? Itu komando, apa sih? Apa sih bajunya? Yang orang Jepang tuh, yang begitu-gitu. Nomo. Nomo Kuswoyo kali ya. Penyanyi Indonesia, gilingan. Kimono. Kimono aja susah. Bawa-bawa bantal di belakangnya. Masa ke pasar bawa bantal? Itu bukan bantal, tol. Itu pelampung. Kalau zaman penyanyi bisa ini. Tapi kalau tradisi orang Jepang emang gitu ada bantalnya, ininya gini, rambutnya pakai sumpit-sumpit ayam gitu. Jadi sumpit ayam itu emang udah hiasan kepalanya. Tuh, kita emang dasar kampung gosip. Ini bukan nama kampung gonjong kenyok, gosip kampung ya. Habis terlalu ini deh dikit-dikit gosip. Ini bener loh, Pok. Gimana sih? Ini lebih keren dari Mpo, Pok. Wah, gila. Punya laser disc. Cuman ini doang. Ayo juga punya. Ya, Pok. Yaudah. Pokoknya yang Empok kagak punya, dia punya deh, Pok. Ih, ini Empok ini juga punya laser disc, tapi kalau matiinnya pakai karung basah. So, jangan heran. Kenapa? Dulu nih dari tadi nih. Bukannya nyela. Kali ya. Bukannya nyela, kita kan ngasih tahu namanya zaman sekarang udah ada laser disc, compact disc. Gitu. Iya, juga udah punya tuh. Terus itu rumah tetangga ini tuh yang baru di mana tuh? Wah, bertingkat, Pok. Sebelah rumah Empok. Persis di depan rumah saya. Oh, gua tahu. Si itu namanya siapa? Yuki Nangka siapa? Namanya ini Nori Nangka Basi Nori Nangka Mura. Iya tuh namanya. Adiknya si Nangka Mahal. Lo tahu itu pasti. Lu nangka busuk. Lu nangka busuk sembarangan makin gue. Udah sama nangka. Sekarang gini, sama nangka, aduh nangka busuk. Itu cece loh. Sekarang gini aja. Bagaimana kalau kita jalan keluarnya, kalau supaya tuh lu nggak tersaingin. Lu kan di sini bintang di kampung ini. Jangan lo, dia kan tetangga baru mesti dihormati. Kagak bisa. Kagak bisa. Nah sekarang, lu bilang menghormatin, tapi lu ngadunya yang enggak. Manasin dia. Cuma ngasih informasi aja, siapa tahu dia belum pada tahu. Pokoknya aja Yuki, Sukiyaki, baki kopi, campur aki. Aduh. Tapi ngomong-ngomong cantik kagak ya dia? Tahu deh. Gue bayang-bayangin dulu ya. Nih. Orang Cina tuh biasanya matanya sipit kayak gue dikit. Pantas lah. Terus ibunya katanya pakai jambu. Terus pakai sedotan itu, sedotan. Apa ya? Ituan balon apa namanya? Oh iya, batangan balon. Iya. Terus katanya matanya burem. Burem. Tadi katanya bibirnya doer dikit. Terus jalannya gini nih. Gitu. Lu tahu dari siapa? Tadi kan ayah ngeliat. Ayah ngeliat. Ngomong gimana nih? Gini aja. Kita bertarung. Bertarung. Ayo. Siapa yang kalah traktir bakso 7 hari. 7 hari terus-terusan makan terus. Gini taruhannya, siapa yang bisa kenalan duluan ditraktir bakso ya. Ayo duluan dong. Ayo duluan. Ayo. Apa lagi nih bakyak? Bakyak, bapak gue. Oh iya. Bakyak. Sorry, bukan bakyak. Ngapain lu berdua? Pada telanjang lagi lu. Udin jadi. Ipol. Ipol, babe lu ada apa? Katanya ngapain sih nyanyiin? Belum. Katanya lagi Eh.